Hola, buenas tardes. Nos encontramos aquí entrevistando a la gran artista T.Monserrat Moreno, la cual a su temprana edad se ha logrado posicionar como una de las nuevas caras del arte contemporáneo. ¿Nos podría decir en qué consiste su arte, de favor? Todas las obras que hago es reconfigurando todo aquello que tiene que ver con surrealismo, con mi realidad más cercana, o sea, mi entorno, y trato de usar muchos colores para que tenga un impacto visual, que esté más impactante visualmente. Por favor, explíquenos qué es lo que nos trata de transmitir, qué quiere plasmar en cada obra que hace. Cada obra que hago es algo onírico, algo que se reconfigura en los sueños, en el inconsciente. Entonces, de alguna manera, pues trato de plantear lo que es una realidad con una visión o algo místico, y todo lo hago en un dibujo, todo lo reconfiguro, es realidad o visión. Ahora, mucho se ha hablado de que el arte actualmente se ha perdido debido a que se han encontrado nuevas formas o nuevas técnicas para hacer arte. Digo, el arte contemporáneo está depende de cada quien, de su forma de ver. ¿Nos podrías decir su definición de arte, de favor? Arte, para mí, es ante todo emoción. Todas las emociones se expresan tu estilo, ya sea escultura, pintura, dibujo, todo lo que, como quieras expresarte. Pero básicamente el arte es una acumulación de sentimientos que te va impregnando la sociedad, te va dejando tu entorno. Y ahora díganos, ¿qué se siente ser la artista mexicana más reconocida a nivel mundial? Orgullo, ser muy reconocida y principalmente ser famosa en algo que te gusta, que te llama, algo que después de que un hobby ahora es algo